Nyob zoo na phooj ywg na, uas zaum no kuv yuav thaij uas lub tsev no rau koj nrog kuv saib na. Hnub no peb tuaj ua tus tub lub tsev na, ces uas peb Hmoob toj siab txom nyem ces peb ua vaj ua tsev ces peb tseem ua dab tuag ua dog dig li no nyob xwb na, txhos dog dig li no xwb na koj saib. Ntawm no na, peb txhos dog dig li no xwb, ces peb tseem ua vaj ua tsev zoo li tej laus puag thaum ub ua xwb na. Ces vaj tsev tseem dab tuag li no xwb ces koj lam nrog kuv saib li no mus, seb ib pliag peb txhos tau tag peb yuav saj ruv saj nqaj saud zoo li cas koj nrog kuv saib na. Peb Hmoob txom nyem ces peb ua vaj ua tsev ces peb ua dab ua tuag li no xwb. Ces leej twg txom nyem ib yam li uas peb ces uas ho saib na, seb peb ua puas zoo ib yam li nej ua, es ho nrog kuv saib na. Ho cov ua neej muaj lawm ces kuv tsis hais na. Cov ua neej muaj ces lawv tej vaj tej tsev ces txawv peb tej no ces kuv tsis hais. Peb cov txom nyem ces peb nyob li no ces kuv thaij rau nej cov phooj ywg txom nyem ib yam li kuv, nej nrog kuv saib na. Ces peb ua ces peb yeej ua zoo li no xwb. Lam nyob zoo li no, koj saib lub tod kuj zoo li no xwb. Lub tog tom no los zoo li no, ib lub nyob rau tom kuv nraub qaum tom no kuj zoo li ntawd xwb, kuv mam li thaij rau koj nrog kuv saib na. Koj saib na, ib lub ntawm no na, lub ntawm no los kuj zoo li xwb na, kuj yog ua tsev txhos zoo li ntawd xwb thiab. Tab sis peb ua zoo ib yam li no, nrog kuv saib na. Ho lub tom no ces nyob tom no na, lub puag ta tom no ces lub tom no, ib lub rau tom no thiab na, lub tom no ces loj heev na, lub tom no ces tseem vov nqeeb xwb na. Lub tom no na, ob lub puav leej zoo ib yam, tej zaum lub no ua tau ntshe yuav zoo li ob lub ntawd thiab na. Peb puav leej vov kab npwb ib yam nkaus xwb. Tsev dab tuag tab sis lam vov kab npwb thiaj txaus nyob li qhov plaub tsib xyoos na. Ntshai tus ncej tsis khov xwb na. Ntshai tus ncej no tsis khov xwb, yog ncej khov ces yeej zoo li hlo xwb thiab na. Yeej nyob txaus li ntawm qhov plaub tsib xyoos ntawd thiab, thiaj li yuav tau kho dua ib zaug na. Ho yog tias vov nqeeb ces peb xyoos xwb na yeej tau kho dua ib zaug lawm. Yog vov kab npwb no ces nws kuj kav ntev thiab na. Tsis muaj nyiaj vov kav xim ces lam vov kab npwb yam li peb no na cov phooj ywg na. Koj nrog kuv saib na, lawv tseem tab tom khawb tus ncej hauv lub nrab no. No ces lawv khawb tus ncej hauv lub nrab na. Saib na. Nej txhos ncaj ncej ncaj qhov twg nej khawb qhov ntawd ne. Tsa tau tus no na, tsa tau tog tom no lawm, peb sim muab uas tus phoov kum los rau na. Sim muab tus phoov kum los rau. Saib saib no. Kwv niag pluav koj los, pluav koj thiaj yog no na hais. Saib na, zaum no kwv tus pluav no mus rau sab tom ub na. Kwv tus pluav no mus rau sab tom ub tod. Saib na phooj ywg na, zaum no peb uas kwv tus ncej ruv tom no los tso rau sab tom no na. Saib na, ua tsev Hmoob ces zoo li no na. Txom nyem ces lam nyob lub zoo li no na. Ob peb xyoos no kom yus laus ib yam yus txiv tso, npaj tau xyoob ntoo thiab npaj tau nyiaj txiag mam ua tsev zoo na. Lub tsev no yog uas tus tub lub na, tus tij laug tus tub lub na. Koj saib na, zoo li no, ib pliag tso kuv mam li thaij koj nrog kuv saib na. Ua zoo li no na, sab tom no tes khawb yuam kev dua nrad lawm ces muab txhiv rov los pem toj no thiaj yog na. Lawv cov laus tuaj tsom saib, lawv cov laus tias tsis yog lawm no na. Nag hmo peb ua xwb tsis yog lawm. Koj saib na, tsis yog, lawv cov laus tuaj qhia qhia na. Nag hmo khawb tau nram hav, nag hmo khawb nram hav lawm, lawv cov laus tuaj txog lawv cem cem na. Hnub no tej khawb dua na. Cov ncej nyob tsis tus lawm no na, ces thiaj khawb dua na. Ces koj nrog kuv saib na, yuav tau lawm thiab tiag na. Mus rau tom no na. Tseem khawb ib lub hauv lub nrab no thiab na. Ib pliag seb ho tsa tau zoo li cas, ho sam qhov kub zoo li cas kuv mam thaij koj nrog kuv saib dua thiab. Mus xauj rau tom no, tom no mas qis lawm thiaj rov qab khawb dua na. Lub qhov tseem ntiav. Koj saib na, nqa niag no los txawb rau na. Tus no yog tus ncej nruab nrab na. Ncej tas na tus no. Ncej dab qhuas na tus no. Zoo kawg thiab na. Tej zaum hnub no peb yuav ua tau na. Saib, no hub no no hais no. Lawv cov laus hais no ces kab nrawm no na. Tau lawm ntag no na. Ua kab npwb ces cov laus hais tias kom ib nyuag tiaj zog me thiab no na. Mas ntshe tau txo li 20 feem no thiab na. Tau khawb lub taw ncej no me ntsis thiaj yuav tau no na. Koj saib ne, zaum no uas peb sam tau pheev kum na. Sam tau pheev kum tag ces peb ua sam nqaj xwb ntag na, tshuav ib ntu hauv lub nrab no. Tshuav ntu hauv lub nrab no peb tsis tau ua na, tseem tab tom txog nram no. Tom no thiab tom no ces peb sam tau tag lawm na. Peb sam tag ces peb ua yuav sam nqaj rau na, sam nqaj ces muab kab npwb coj los vov rau tag ces peb xov hauv no xwb na. Ces zaum no ces twb yuav muaj 10 moos lawm lauj. Tej zaum ntshe yuav qhov 3 moos mus rau 4 moos yuav tsaus ntuj no peb thiaj li yuav ua tau lub tsev na, thiaj yuav ua tau tiav lub tsev na. Zaum no ces peb ua sam tau nqa pheev kum no tag ces peb yuav sam nqaj rau, sam nqaj tag peb vov kab npwb tag ces peb mam li mus xov hauv lub nrog tsev hauv no na phooj ywg na. Ces koj nrog kuv soj qab saib na, maj mam nrog kuv saib seb peb ua zoo li cas na. Peb Hmoob toj siab ces peb lam nyob li no na. Saib na. Zaum no tau ntawm Aib Tswv siab thiab los Aib Tswv? Koj lub tsev na. Ces cuv li no lawm xwb no na, zuam tau li no ces cuv li no xwb. Ces peb ua tau tus hauv nruab nrab hauv no thiab ces sam tau tus pheev kum nruab nrab no ces peb sam nqaj peb vov xwb na. Zaum no ua tau tus ntawm no thiab na. Txaus ntshai kawg na, tus no mas yog tsis muaj chaw tuav mas ntshai kawg na. Txiav tau tus pheev kum. Yog no nug nkawd seb yog txiav dab tsi. Neb kom txiav dab tsi no? Maiv txiav dab tsi no? Tav ib pliag mas txiav no. Txiav no puag tom ntug lawm. Koj saib na, muab maiv ua tus tw tom no na. Maiv txiav tus tw tom no. Thaij tas tas li na. Xu kho na. Xuas maiv ua mas sai tas tas li na. Ua tau no sam qab xwb, sam nqaj rau xwb na. Ua yus sai tshaj plaws li. Sai tiag tiag li na. Koj saib no peb ua tiav tag no peb sam nqaj rau ces peb vov xwb ntag na. Tiav lawm na. Sib no. Tshwm tag rau ces peb sam nqaj na. Saib na, me yuav sam nqaj nroo ntws ntag na, ces xyoob nroo ntws rau lawv, cov saud lawv yuav ntsia rau ntag na. Saib na, zaum no uas lawv sam tau nqaj rau na, tab tom sam nqaj tom no. Saib na, zaum no sawv daws yuav nce mus vov kab npuab rau na. Sawv daws muab nqaj sam tag rau lawm ces sawv daws yuav mus vov kab npuab rau na. Zaum no uas twb 1 moos lawm na, 1 moos lawm peb vov tsuag tsuag thiab xov tsuag tsuag no tau ces peb ua tau tiav lub tsheej ib lub tsev lawm ntag na. Ces koj nrog kuv saib na, ib pliag peb vov seb koj saib yuav zoo li lub qub qub ntawm no thiab yuav zoo li lub uas nyob rau tom no na. Koj nrog kuv mus saib na, tom no na, yuav zoo li ob lub no na. Peb lub no ces lawv peb kwv tij xwb na, ces lawv nyob ua ib ke ntawm no ib pawg ntawm no na. Sam nqaj tag rau lawm, zaum no ces khaws vov kab npuab rau lawm xwb ces uas peb ua tsheej lub tsev lawm. Zaum no muab maiv txiav saum uas hau pheev kum puag saum tsev na. Tshiab kawg thiab os. Ntshai kawg thiab lauj. Saib lauj. Tshiab leeg tas tas lawm thiab. Siab kawg thiab los mas mam thiab no saum ko no. Tshiab neeg tas tas thiab. Siab dhau xwb saum ko no. Tso qab mas. Tham nej tes tuag kom siab tuag kom qis, kuv ntsia kuv tuag tau os. Nej nyob ces ntsia li cas los kav liam os. Yog tsis haum siab no nej mam los rho. Maiv tuag thiab no lawm. Ua yus, tshiab neeg thiab, siab thiab. Kub le no mas. Tus ncej no mas tsis tiag yees kiag na, lam xwb na. Ua saib no zoo no na. Ua rhiab tag tag li thiab. Saib na. Ua yus, tu kiag lawm lauj. Saib na, mab mam nyas xwb na. Kuv saib nws txiav saum no thiab na. Ib tug a cas laus kaw nroo laus thiab no na, thiaj yav nce mus saum no na. Tsis yog a cas laus ces tsis tau li na. Ntse tiag li na. Qhov no rau hauv ntshe xav yog uas 4 mev tawm thiab na. Ntshai thiab na. Rhiab neeg tas tas thiab na. Cas ho mus txiav rau tom no na. Saib nws tiag tiag li thiab. Tiav kiag li lauj. Tiav kiag li kom peb muab kab npuab coj los vov xwb ntag na zaum no. Tus ua li cas los muaj na zaum no. Saib na. Saib na, peb vov li no mus ua ntej na. Peb vov ib haj haj ntawm no mus rau pem. Vov ib yeem yeem li no mus na. Vov ib yeem yeem no mus kawg rau pem ces peb mam li vov zuj zus zuj zus no los pob tod, tsis hais sab nrad los sab pem na. Peb yeej vov tib xev li no mus na. Koj saib na, ib pliag saum no ces peb vov thoob no lawm tod ntag na. Ces vov sab pem no thoob ces mam li pib vov nrog lawv vov rau sab nrad. Vov sab pem no tag mus nrog lawv vov sab nrad tag mus mam li los vov rau ob lub ruv no na. Ces vov koj nrog kuv saib ne phooj ywg na. Ib pliag seb peb ua tau kuv thaij seb lub tsev ho yuav khaj zam npaum li cas rau peb sawv daws saib na. Txom nyem ces lam nyob ib lub dab dab tuag li no na. Ob xyoo peb xyoos saum no npaj tau xyoob ntoo mam li ua dua na. Lawv tus qaib dib dim thiab na. Tus qaib dib muab khi rau ntawm no dim ua nrad na. Saib no txhom puas laib thiab na, tsam ib ntsis ya thiab ces tsis tau na. Cub mus ntxias ntxias rau nrad lawm xwb, mus xyov tes puas laib na, ib pliag seb puas laib. Saib na, ua ntawm no thoob pob tod ces tiav sab pem lawm no na. Koj saib na, txhom tsis laib tus qaib na, tus qaib khiav ua nrad na. Tus qaib dib khiav na. Khiav puas tom ub lauj, tsis laib lauj. Pliag kawg tus tswv mus txhom saib puas laib xwb lauj. Saib na phooj ywg na, zaum no peb ua tiav na, tshuav me lub kaum no thiab, tshuav lub kaum tau no xwb. Kuv coj koj nrog kuv mus saib rau hauv tsev na. Hauv tsev dav thiab xim nyob kawg kiag li thiab na. Kuv mus saib na. Saib na, dav kawg kiag na. Peb ua tiav kiag lub tsev na. Tam sim no 3 moos na, 3 moos lawm. Ces peb twb los rauv taws rau hauv no lawm na. Rauv taws rau hauv no. Peb tseem txom nyem ces peb ua dog dig li no nyob, xyoo puas peb mam li ua tsev zoo na. Koj saib na, rauv taws coj los zov tsev na. Rauv taws coj los zov tsev lawm. Nqaij ces lawv cov hluas twb ua tau siav na. Ces koj nrog kuv saib na. Nqaij ces peb sawv daws peb yeej ua tau siav tag lawm, lam rauv taws zov tsev xwb na. Yog ua cov qhov rooj no tau ces peb rau peb noj xwb ntag. Ces koj nrog kuv saib na, kuv yuav thaij thaum pib mus txog thaum xaus rau koj nrog kuv saib. Thaum pib ua mus txog thaum xaus uas peb ua ib pluag coj los noj ntsej muag luag zoo siab, kev zoo siab rau tej kwv tij sawv daws tuaj nrog ua ib hnub na. Koj nrog kuv saib ib pliag kuv thaij koj nrog kuv saib thaum peb ua los tsuj mov peb yuav los noj ua kev zoo siab rau sawv daws na. Peb rau lawm na phooj ywg na, zaum no uas peb rau tau lawm yuav hu uas cov niam cov txiv cov phooj ywg sawv daws mus zaum uas peb yuav noj lawm xwb na. Ces kuv los kuj yuav mus nrog lawv zaum noj thiab ces kuv tsis khoom thaij rau koj nrog kuv saib lawm ces uas peb saib li no lawm xwb. Zoo siab ua tsaug ntau ntau na.